Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччы, көрөөччү, саха норуотунай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа аатын сүгэр Кэскил оҕо бэчээтин кыһата биһиги ытыктыыр улуу суруйааччыбыт, социалистическай үлэ геройа Дмитрий Кононович Сивцев-Суорун Омоллоон быйыл балаҕан ыйыгар төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах туох хайдах тэрээһини ыытабытый, хаһыаттарбытыгар уонна сурунаалларбытыгар кини аатын билиҥҥи кэм дьонугар, билиҥҥи көлүөнэҕэ биһиги хайа өттүттэн биэрэрбит туһунан кылгастык этэн аһарыахпын баҕардым. Таатта улууһун администрациятын, Таатта улууһун үөрэҕин, культуратын управлениетын кытта уонна биһиги сүбэһиппит Петр Николаевич Иванов сиэрэй маасса сүбэтинэн сурунаалларбыт балаҕан ыйыгар Суорун Омоллоон Тоҕус оҥкула диэн Кинини тоҕус өттүттэн көрдөрөн кырачаан ааҕааччыларбытыгар, учууталларга, иитээччилэргэ уонна төрөппүттэргэ билиһиннэрэр соруктаах анал сыһыарыыны бэчээттээн эһиэхэ тарҕатыахпыт. Маны таһынан Кэскил, Бэлэм буол оҕо хаһыаппытыгар Суорун Омоллоон Тоҕус оҥкула диэн Суорун Омоллоон Тоҕус оҥкула диэн туох дневник сылы эргиччи дневнигин таһаарар буолуохпут. Манна биһиги онтон биһиэхэ манна наука кандидаттара үлэлииллэр. Онон кинилэр сүбэлэринэн биһиги сүрүн ориентиры оҥорон, ол аата барылы оҥорон Икки өттүттэн интеграцияҕа тахсаммыт Таатта улууһун, оҕо библиотекаларын уонна бу хаһыаттарбыт, сурунаалларбыт редакцияларын кытары сылы эргиччи Суорун Омоллооҥҥо аналлаах ыстатыйалары, материаллары уонна видеосюжеттары бэлэмниэхпит. Суорун Омоллоон оҕо литературатыгар диэн эмиэ биир саамай сүрүн хайысха. Манна биһиги оҕо литературатыгар быһа ситимнээн кини айымньыларынан үөрэтэр, чинчиттэрэр, сайыннарар үлэбит эмиэ олус элбэх. Уонна биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу музейдары кытары биир ситимнээх үлэбитин. Хадаайы музейа, Чөркөөх музейа биһиэхэ олус чугастар уонна кинилэри кытары биһиги бу Суорун Омоллооҥҥо ыытар үлэбитигэр улахан бырайыактардаахпыт. Ол курдук Хадаайы музейын кытары Суорун Омоллоону хаартыскаҕа түһэрээччи быһыытынан фотограф быһыытынан бырайыагы саҕалыыбыт. Манна Суорун Омоллоон суолунан диэн. Ол аата кини хаартыскаҕа оччотооҕу кэмҥэ харыстанар сирдэри, харыстанар тутуулары түһэрбит эбит буоллаҕына, билиҥҥи кэм, билиҥҥи үйэ фотограба хаартыскаҕа түһэрээччи кини курдук эмиэ харыстанар, тутуулары ытык кэрэ сирдэри түһэрэн үйэтитиэн сөп диэн манна анал куонкурустаахпыт. Уонна Чөркөөх оскуолатын кытта, Чөркөөх музейын кытта Дьол тааһа, Суорун Омоллоон дьолун тааһа диэн кинилэр бэйэлэрэ экспедициялаахтар эбиттэр. Бу Суорун Омоллоон дьолун тааһын ким хаһан хайдах булара биллибэт. Биһиги эмиэ бу экспедицияҕа кыттыһабыт диэн баҕа санаабытын биллэрбиппит. Онон күндү ааҕааччы, эн Чуораанчык, Колокольчик, Кэскил уонна Юность Севера оҕо сурунаалларын уонна хаһыаттарын кытта мэлдьи бэлэм буол уонна бииргэ буол диэн ыҥырабыт.